Dai ni na matu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 11 daw kaji 1 kaw na 4. Nanhte hpe shut ai ni yawng mayawng a mara, anhte hpe shut ai ni yawng mayawng a mara, anhte raw kau ya ai majaw, anhte a yubak hpe mung raw kau ya myit. Agung alau nga ai de mung anhte hpe hkum sa shangun myit, ngu mu, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na kabu gara shiga hta kasa ni gaw akyu hpyi ai ladat hpe san ai majaw, Madu Yesu gaw shanhte hpe Madu a akyu hpyi ga hpe sharin ya ai. Shani shagu akyu hpyi ai Madu Karai Kasang ra sharawng ai. Madu a akyu hpyi ga a hpang jahtum e, masha ni anhte hpe shut ai mara ni hpe galoi e mung raw kau ya ra ai. Tinang raw kau ya yang sha, Madu Karai Kasang mung anhte hpe mara raw kau ya na teng sha re. Shing rai, wenyi kawa ni tsun ai hta, mara dat ya n chye ai wa gaw, Madu a akyu hpyi ga pyi hkum tsun u da. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, manang wa a mara hpe n lu dat ya ai rai yang, nga n pyaw ai, myit ru myit law ai, myit shoi shi shap ai, dai majaw jaw ai, n jaw ai hpe pyi n ginhka wa chye ai re. Kaja wa nga yang e, mara dat ya ai ngu ai gaw, tinang a matu sha re ai majaw, shani shagu, man man, kyu hpyi shakut let, masha wa a mara hpe mung raw dat hkyam sa ya nna, sak hkrung hkawm sa nga ga law.